Dipor kaham lamsogo hai hai kaisa tini ni ani kwtal vlog o, norok background ni kes kes fan wngjak mano, tamni hwnkhe watwi wai tong bwla tabuk. Hwnkhe tini ang phung rogo vlog khlainani jora manliya, hwnkhe ba tongwi dipor ni simi se tini ang vlog cheng sio. Watwi bo tini phung ni simi mese mese wamani, bobo bangya do, bobo komya, omo hai khe mang tini sapung tong tok tongma tongjago watwi. Norok ani background o nugwi mankha nai totra khe khek fan hai wngjak Ajay Devgan hai. Bono do thik khe khlai rwo, hwnkhe hai hai se atwi se wngkhe thang khe ba ta khaina ba hwnkhe atwi khe tabuk khe thik khlaijak liya ta. Hwnkhe bini tola ni je stand kwrwi da abo loose wng thangkha, loose wngmani bagwi se omo hai se bo totra khe khek khlaiwi. Bitu tei content mo siko black. Black ya, yang hani kuaisa de. Yang nasi kuaisa de. Aro de. Wngkhe jaya bo, khibi rw, lo phati khe jao. Niko. Niko. Bo ta war sinai ta bo. Tukra tukra khe chimne bo. Koi ta koi koi koi. Phati jari. Niko. Nigena sabai kha. Jabai liya, om khe chai maliya bo. Thajing him tia, thajing oja suka bo, om khe chai maliya. Oi, babe, hara, hara. Hari. Boro hojana kiri ja. Ha? Naigena thangai. Bazar chukti. Ar hodi. Thana nai je, thana nai ya. Oh, tha, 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 himde, himde. Himde, him tha. Himde. Hare, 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 hare. Kaslak de, bo paile. Uskango lama o miski chai tongo, miski. Miski kisi watwi jora o seleng mani bono nugwi. Nogo tongwi ma chirik hokha bono. Chirik jak tiri se. Ano usna para ni twi tongmani tong khule tabuk phano. Watwi bising bising tabuk hwnkhe chwng kisa phataro ongkhorlaijak, watwi bo mese mese wawi tongo, hwnkhe sap sap hwnkhe mwnaisong bihik bwsa hwnkhe tei chwng ani logi bai kwnwi hwnkhe tabuk hwnkhe chwng puila Abhoynogoro thanai tam pai norokno phunukgano Abhoynogoro sogwi kha hwnkhe finally Abhoynogoro sokpai tam pai tongphai kha hwnkhe nukkhuna norok ano yak bai tang tangwi nai pai tongmani tam hwnkhe tokni bukur tok blouse ta. Oro yathek kangkhung khikrok tongo, hwnkhe ba tini hwnkhe chwng tokni kata kuti se chanai. Hwnkhe oro pai paikha hwnkhe Lekchumni bazaro thangwi chwng tokni bwkha bwskwi rok painai ta. Hwnkhe tei oino manwi rok bo paijaknai tongo ah jaga o. Hwnkhe baksa borok khe atwi rokno painani lachijago do chanano. Hwnkhe chana muchungjak phano pairakya lachijak ta. Hwnkhe chajaknai manwi rokno ba kunu lachina kwrwi he diba. Hwnkhe chwng khe lachiya mwnai bai kwnwi atwi rokno pairago chwng khe. Ha, tamo? Nokho khoi chadi. Ang puila puila chaphuru buko chak yang mano koi na. Tabuk hwnkhe Lekchumni bazar bo Damsorani chajaknai manwi manthokkha, hwnkhe tei Damsora o rang kwbang khibiwi train kawi tei thana nangliya. Hwnkhe je chana muchungmani orono paijak phai mankha, tamokhe tei kisisa manwini dam wngkha tei 5-10 taka kisa bisi wngkha ta. Nogo sokpai laikha, hwnkhe nogo sokpai iko tam tam tubukha, obo khe tokni bukur tei kangkhung yathek tongo, tei kaisa hwnkhe tokni bwkha bwskwi tubu ta. Obono chwng mix khlai song chanani bwtwi kwran khlaiwi bahan kaham rok hwnkhe chana muchungliya, hwnkhe ba tengkhe kata kuti paina halaikha ta. Hwnkhe tabuk obono chwng dol khe jai khalai gena dati pha. Bwskwi ranani aro thangwi yago khlai di. Bwla bai khe. Jai khe pele baikha, hwnkhe tabuk o mui bahano mosla rok rwgwna, mosla rok hwnkhe amano ready khe tonsok baikha, piyaj hasing rok. Hwnkhe ang hwnkhe obono songsinai, hwnkhe mwnai song hwnkhe borok gudok songsinai ta. Hwnkhe mai bo okhui sukha, tamni hwnkhe 10ta ni lai tongkha, 10:30 tamtwi twi hwnkhe ba mai bo okhui sinai bwle, hwnkhe ba dati phat phat songwi muphunwi mai chalai sinani chwng. Oh, ini tuh. Kan bahai kothong khasang khe. Ayang nale, last o sirwa no to. Kosoi no bere mon kha khe thokya, kisa khwk khwk tina nang. Sabas, bai koi, tarik to, tarik to, batana. Kok bujiya sa, ya de, ya de. Ke. Bo aswk mai tong, aswk mai tong ni, aswk mai tong. Kaisa, obo de, obo, obo, obo. Obo, obo. Bo adang madang tong ni na. Kham borok khayo, chapla pala khayo. Swtwi bor bor ya sini se, gudok bahai motom tongkha. Tam tam rwkha ba oro? Tam tam rwkha ba? Muya. Mikhumo, ani bahai kok kha ta. Swngya khe. Baja serjaya tongkho, kwthang. Abo khe teibo ros wng ta. Mai ok khwima hai wngkha honi, 10:30 tam tongkha. Khe 11:30 singra chabai, chana hin paimani ang sajak, bwla tabuk chaina. Singra chai phano mai ok khwima phano tabuk tongkha ta. Tamo? Nwng bo da mai ok khwikha? Nwng chwk chabo singra. Abo kwrak kwrwi kha. Kwrak kwrwi kha, sajak malai thangkha. Bo tei wngkha ani mui ba, nai naigrana. Yak yasa hama role kunu phan. Bwtwi si rwna nangliya o mui o le. Bini aroni bwtwi kokha. Hikhe no muphun sinai. Ta kol ya khwthok kwthwng bahai wngnai se. Mo hwnkhe rice cake, Leksumni bazaro thangma ba achar painani hwnwi atingke rice cake bo nugo hwnkhe ba paite hwnkhe ta chana muchung hwnkhe Damsorani joto manwi chajaknai je tabuk khe manthoka Leksumni o bo. O Blacky bai bo jala je chao jotono rwtharugo. Nono kono mungsa phano khui chai maya. Chari. Ta khibi de, khibi khe phungsa rwjakha. Chabai kha, kwthok. Finally, chini mamui munkha, hwnkhe mai chana bagwi chwng jotono mamui rok living room o twi haikha to, orono chwng pal khe kuthum chalai sinai nok kaisa. Hinkhe tini chini gudok se mungnwi tongo, kaisa khe swtwi borbo gwnang tei kaisa khe swtwi borbo kwrwi, hinkhe muya bwtwi obo hinkhe utokni kata kuti songmani, hinkhe lebu rok omo hinkhe o achar pai tongmani, o achar bai, o achar no chwng mai bai chanai ta thogo o achar bo. Hinkhe eko achar kisa bogwi nakha, omo hinkhe gudok swtwi borbo gwnang, omo hinkhe swtwi borbo kwrwi gudok. Khe tabuk mai chagrana, mai bo kusukkha.